Caput vicesimum. Homo. Homo quid et cur hic? Veniamus a macrocosmo ad microcosmum, in quo omnium rerum radii concentrantur, a domo tam numerosae familiae, ad ipsum patrem familias, qui ipsius Dei imago, incarnatusque angelus est, mundus parvus, sed magni Dei templum ium, animal divinum, in rebus regendis et grandis Dei coadiutor, et in edendis visibiliter sapientiae ludis, collusor, creaturarum dominus, creatoris vero sui rationarius. Adesto igitur excitato sensu, ne alia cognitioni subiciens tuae, te ipsum incognitum habeas. Hominis exordium in occulto est, e sanguinis gutta, inde prodit massa viva, sed sui ignara. Ex hac sit bestiola, ad sensum ductum brute discursans. Demum quercere incipit, si incipit, rationis freno, ut grandescens corpore, grandescat insimul animo, factusque aetata adultus, reperiatur adultae quoque vir sapientiae. Sed, dum crescit annis, pollerequi inceptat rerum usu, inceptat pariter de crescere viribus, etua nescere, ut tandem fiat cariosa columna, mortis candidatus, sepulcri pabulum, verbo hominis reliquiae. Nec alia est sequioris sexus ratio, cum ascendenta aetate mutantur nomina, cum nominibus affectus, cum affectibus studia et actiones, quibus atteruntur vires et conteritur vita ipsa. Vere itaque hominis vita, quaedam gradibus suis distincta scalast, per quam in vigoris acumen ascenditur, indeque rurs madexitum descenditur. Vereque totum vitae ambitum revolutioni unius diei aut unius anni compares. Na infantia, quid nisi vitae diluculum, aetatisque verest? Juventus, quid nisi vitae exhortus, aetatis aestas? Virilitas, quid nisi vitae meridies, aetatisque autumnus? Senectus, quid nisi vitae vespera et occasus, aetatis hiems? Singularum aetatum dotes, si animadvertas, infantia est ignorantia, pueritia ludus, adolescentia curiositas, juventus vanitas, virilitas labor et fatigatio, senectus optatum malum, morbus insanabilis, mortis vestibulum, fabulae totius clausula. Totam si spectas vitam, nihil est nisi respirationi concessa mora, peregrinatio incerta, mortis expectatio certa, lucerna invento posita, felicium laetitia brevis, miserorum maestitia tristis, ad sumum laborum concatenatio, miseriarum paneguris, ubi meliora praeter volant, deteriora sequuntur. Hoc habens solati, quod non diu duret, quavirad communem locum commune sit omnibus. Hoc interim temporis puncto, quo hic vivitur, hem quanta nobis exsequenda committuntur, non solum scilicet praesentis curriculi, quantu illud est, regimen circumspectum, sed etad initura mox aeternitatem apparatio condigna. Ah, quisqui sapiat, et se ut aeternitatis addecet candidatum gerat?